Yog hais tias koj tsis nqa nyiaj no lwm zaus mam khaws kuv los yeej tau mas. Ua li os tij laug, ib pliag kuv mam li nqa nyiaj tuaj rau koj. Niam tias ib pliag nqa tuaj ntshe tsis muaj lwm zaus lawm. Txiv ntxawm, koj li 15 txhiab, muab mav rau kuv kuab. Txiv ntxawm, kuv lub xov tooj piam lawm, kuab tsis laiv, koj puas muaj nyiaj os? Hnub no twb tsis nqa xeem ceeb a, tab sis kuv yuav maj mus na. Txiv ntxawm, tsis ua cas, koj nqa mus, lwm zaus koj tuaj koj mam muab rau kuv xwb. Ua li os, ces kuv mus lawm. Tus nus, koj cov txiv ntxim qab heev, kuv yuav tsib kiag. Tus muam, koj puas muaj nyiaj os? Koj hab ntxwg yim xwb, koj hais kuv tsis muaj nyiaj es kuv nug koj dab tsi na? Tsis yog li muam, twb yog kuv lub xov tooj piam kuab tsis tau mav. Koj txhob txhawj, kuv muaj xeem ceeb os, kav tsij luj tsuag tsuag rau kuv, kuv maj maj mus lawm thiab. Ua li os. Na, koj saib tsib kiag, na muab rau koj li muam. Na muab rau koj li nus. Koj puas muaj xav nyiaj mas, kuv tsis muaj xav nyiaj ntxiv koj. Zoo li twb tsis muaj xav nyiaj sub a. Npawg, koj puas muaj xav nyiaj muab rau kuv kev yom? Npawg, kuv tsis muaj. Tsuag tsuag mas, kuv tus txiv tos tos kuv lawm na. Koj nqa mus noj ntej, lwm zaus koj mam khaws kuv xwb. Ua li. Npawg, ua luam tsam koj siab zoo npaum ko ntshe poob peev xwb os, lawv yeej tsis txawj coj tuaj na. Tsis ua cas, yeej tsis txawj ua li ntawd li na. Noj, koj mas. Tus kwv, koj cov txiv khawb no tab tab, ntawm kuv lub koom tiv tuaj nws coj kuv xav yuav ntau, tij laug koj sim ib lub mas. Qab phem tag koj. Ntxwg cov xub hu no tus mob qab. Puas qab? Qab kawg. Muab kuv yuav ib huam. Ok li. Tus kwv, kuv kuab mav xwb. Tij laug, kuv lub xov tooj piam lawm, kuab tsis tau, koj puas muaj txiaj tes mas? Txiaj tes los? Qhev, koj puas nqa txiaj tes ko? Yog los kuv ua qhev xwb es kuv nyiam muaj nyiaj rau koj yuav txiv noj, tsis muaj. Kuv tus qhev los tsis nqa txiaj thiab, seb koj puas tau tsuag tsuag mas kuv maj mus thiab na. Tus npawg, yog ces koj nqa mus noj, lwm zaus koj dhau kev koj mam muab kuv xwb. Tau kawg, ua li ces kuv nqa mus lawm. Npawg, npawg, cas koj ua luam koj ruam npaum ko, koj xav tias lawv tseem nqa nyiaj tuaj them koj, tshuav ntev lawv nqa tuaj os, nim no ces lawv mus ces tas koj ces du. Ub, ruam tshaj koj na. Tsis ua cas npawg, tej zaum lawv yog neeg zoo xwb, lawv yeej txawj nqa tuaj xwb. Kav tsij zaum ntawd tos saib koj cov neeg zoo puas nqa nyiaj tuaj them koj. Ne ne ne, twb hais lawm, niam tias neeg zoo yuav nqa nyiaj tuaj them, kuv cov tsis muaj neeg yuav ces kav kuv tsis poob peev zoo koj, koj saib koj mas nim no mas poob peev npawg. Kav tsij mus tsev xwb os koj na. Tus nus, koj tsis yuav nyiaj koj yuav mus tsev los tos peb tso mas. Kuv nqa xav nyiaj tuaj rau koj. Tus kwv, kuv los nqa nyiaj tuaj rau koj thiab. Tshuav txiv ntxawm li thiab ne, koj tsis nco los? Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug na. Ub, es nim no sub nws muaj cov neeg zoo ntawd ho lam kheev kuv ua li ntawd hab mas. Yog tias koj muaj tsib a kas li no qhia tau tias koj muaj teeb meem txog ntshav qab zib lawm. Peb cov ua niam ua txiv peb los soj ntsuam peb tus kheej los yog tias peb hub xwm tias ntshai tsam peb mob ntshav qab zib, peb los soj ntsuam saib peb tus kheej puas muaj cov a kas ib yam li kuv yuav hais los li no. Ib, hnov tau tias peb tus kheej peb yuam sab los yog tias peb yuam sab yooj yooj yim, los hnov tau tias peb nyuam qhuav mus kev ib pliag xwb los yog tias mus kev tha mab da xwb ua rau peb sab sab ua rau peb ib ce tsaug tsaug. Thiab qhov thib ob tuaj hnov tau tias peb tej tes los yog tej taw nws yuav cov cov yaum. Thiab dhau qhov ntawd mus lawm qhov thib peb yus hnov tau tias peb tus kheej nws yuav tso zis lub sij hawm thaum hmo ntuj ntau tshaj qub los yog tias ntau tsib ham rau zaug toj pha nais ib hmo ntawd xwb. Ho mus rau yam thib plaub peb yuav pom tau tias peb lub qhov muag los yog tias peb yuav mob mob hlwb mob mob xib mob ib ce, thiab tseem ua rau peb lub qhov muag nws pom kev plooj plooj. Thiab mus rau qhov thib tsib peb yuav hnov tau tias peb lub caj pas nws qhuav qhuav ua rau peb xav noj tej khoom qab zib los yog tias xav haus dej, xav noj tej khoom qab zib tab sis mas ua rau peb tus kheej nws yuag thiab nws poob kis lus los tas li xwb. Kuv noj cov tshuaj no kuv zoo lawm ntau, kuv yuav hais rau Peb cov neeg uas muaj mob ntshav siab ntshav qab zib, tsis hais teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, qhov txhia qhov chaw, yog muaj tus mob ntshav qab zib li kuv no ces tsij los yuav cov tshuaj no na, qhib siab noj na. Kuv yeej noj cov tshuaj no zoo, yog tub Xam Lis coj kuv los noj, coj kuv los paub na. Yus xwb yus yeej tsis paub na, muaj tus coj tus neb na yus, yus thiaj li paub cov tshuaj no na. Sawv daws txhob ua siab deb os. Yog mob muaj ntshav siab ntshav qab zib, tes co yaum taw co yaum, hais tag nrho rau peb cov neeg thoob plaws qab ntuj tsis hais teb chaws twg. Yog tus twg muaj mob li kuv no ces kav tsij los noj cov tshuaj no na, qhib siab lug los noj na. Ntawm no ces yog kuv tus tub Xam Lis coj kuv los noj es kuv thiaj paub os, yog tsis coj kuv los noj xwb kuv yeej mus nrhiav tsis tau noj li na, yeej tsis paub na. Yeej yog muaj kuv tus tub Xam Lis los cav tshuaj rau kuv noj, nws tias mob li no ces yuav noj yam no yam no thiaj thwj no na, ces nws ua tus los cav tshuaj kuv noj no na, yog kuv tus tub Xam Lis os. Es tus twg ho xav noj no los ho hais ho saib npawb, es hu rau tub Xam Lis, tub Xam Lis neb na cov tshuaj no rau yus noj mas thiaj li yuav zoo na.